Bayasong sungnogo saradin kabangma manai no samungo phanango tei baksa manai ke ahai bo ungo je chung chere furuni simi use khlai phaio sung jotono ahai ma tongo je sung mo manai rong ni bare o jotono saimano abo haini bagui se chung chongo je a manai rong ni bisingo saimana jat kuno important kok khurui a onek barno chung chongui bo chongya ngui thango je a object ni look ni bagui se abono ahai ke sramja ka hinei but kubuyo ke abo ahaiya je manai chung jotoni selai familiar wngjago a manai ni bisingo no onek secret huijak tongo tinini video angno rokno haino 6 manai ni bareo sawi khnarinai je a manai norok saimaya kho. Hello dolsong ang naidi Ano Kokborok Facts channel chini channel subscribe khlai bell icon seboi ready jefru ang o channel lo ketal video upload khanai norong notification manna bagui hole on the side of sink baksa ni nogo mo sink tongo eba kuri ke town no hotel logo fano nukhna norok jotono nukhna a singo kaini hakor tongo kaisa hole ke abo tuino tolao rohorna bagui but norok saida man tap ni te kaisa hole eba hakor abo tamoni bagui sramjak kha kokke haisi mo tap kaisa hakor tuini overflow no narakna bagui se sramjak kha kuno jorao ke drain rok block ngui thangma bagui eba tui off khlaijagya hinke singo tui saka jora pungui thango afuru ke mo hole tuini overflow no narago a saito chikon bulam ungma bagui kuno jorao ke joto tui overflow no naragui maya ngui thango. Wire bound notebook chung onek jorao no project work ni bagui spiral notebook go silayo but norok saida man mo spiral wire tamoni bagui thepajak kha norok baksa chongna abo page no cool tei naithogrina bagui se thepario hinei but ahaiya abo agini jorao sewage system means sinjo butharjangnai bithirok asuk hamyani bagui sinjorok onek barno important paper rok warui eba chawi payo tei sinjorokni warmani bai banchina bagui agini borok rok spiral binding khlainani chenglai kha. Third pocket bayasong norok onek barno kudrok chomkhana tei norok nukhana aro kaisa chikon sakao extra pocket tongo a jagao style ni bagui tabungni jora rumal rok toni jago mo pocket no ticket pocket bo hinjago kokke hai puila borok jefru kut chumna suru khaika afuru a pocket o ticket rang tei coin tonna bagui use khlai jakmani aboni bagui mo pocket no sram jakmani but tabungni jora ke ahai ingliya. Hints number 57 hints ketchup tei abo hai hints ni kubuni product rogo norok onek barno nukhana 57 swijak jefru Henry June hints bini tomato ketchup ni recipe sram tongfuru bo kaisa poster nukha a jagao swijak tongmani 21 varieties of sauce tei bo a strategy no bini company ni samungo funangka bo gonika puila bini company ni busuk product release wngkha lasto company rok jefru 57 product release khlaika afuru bochongka 57 bini bagui lucky number tei aboni bagui bo bini joto product go 57 swijak. Whole of the bottom of padlock bayasong norok onek barno notice khlaikana padlock ni tolao tei kaini hakor tongo baksa borok rok chongo abo master ki dana bagui se sramjago hinei but abo hai kunuya mo hakor talano jongkar ni banchirina bagui se tei mo hakor bisingo tuirok no jomirui toniya chabi soraka hinke bisingo tuirok jomiui tongkhe kaisa hakor tui nobar habui te kaisa hakor tui yori klai faida bagui se sramjago. Headrest in cars bayasong gari rogo headrest bokorok no aram rina bagui tei rest ni bagui simi sramjagya mo headrest borok rok no accident ni jorao head ni injury ni banchirina bagui se thepajago tei abo simiya tabung ni jorao baksa gari rogo abo hai detachable bo thepajago because kuno emergency ni jorao borok rok abo no tikhlai aboni samung bai gari ni glass sibai ongkhormanna bagui thepajago abono bayasong mono ungka 6 mani je aboni bareo norok saiman kana video chaja kainka norok like share khlaina ta pogri te bamti hai amazing content naina bagai naidi Ano Kokborok Facts channel no subscribe khlai bell icon seboi ready.